Magpailang nga din dyan, iti report, feeding can give giving program. Inyuswat, PNP San Nicolas, karagiti ubing nga Muslim. Yun. At talagang tutok na tutok ang San Nicolas, karagiti kakastoy, klase proyekto. And I salute you for that, mga idol natin dyan sa PNP San Nicolas. So, di report, mga idol. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Dagiti ubing ti pundasyon tinarayray ang masakbayan. Dahito ti pamagbaga dagiti imunonan kadatayo nga isu ti agtultuloy abibigyan dagiti coming ti Philippine National Police. Iti pa nagturong tayo iti Muslim area iti barangay 20 San Pablo San Nicolas Ilocos Norte. Ket nakita tayo ti isem dagiti ubing a beneficiaryo ti feeding and gift giving program dagiti coming ti San Nicolas Municipal Police Station. Ditoy ang nagipagpaset dagiti coming ti advocacy group akas ti Philippine Pharmacists Association Ilocos Norte chapter. Kulang ni patrolman Axel Bonvins del Betting ket dito weekly outreach program din sa akwerpo ti pulisya. Dari San Lawrence ket di weekly nga bublaen isang outreach activities sa ito di akon ko na nga feeding and gift giving. Makita mi iti kakabsat iti Muslim brothers and sisters nga taga barangay 20 ket ultimate lang ti community tayo. Mainaig iti daytoy ket nagyaman dagiti membro ti Muslim community ani Muhammad Hasim Tantos. Nagpapasalamat po ako sa PNP ng San Nicolas po dahil sa kanilang kadakilaan at katapatan dahil minsan lang po na ganito, minsan lang po na may ganito sa amin bahay sapagkat marami pong kapulisan natin na mababait, hindi lang po nila pinapakita kagaya po nila sirs